Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan nga Isabel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti panagtalek ko iti gayem ken kaayan ayat ko, napasamak ti jakpolos ni namnama. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Isabel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, imbaglakit din ta nakapaibos tayo itilako tayo ita. Ay, wan nga rod. Nagrigat ya gisursor itilako. Wan nga rod Ay, makabiro ka kumamot itibak ng amang asawa kanya. Tapno sa anak tong agrigrigat nga gisursor ka dagitilako. May mayat matlaeng no padam amarigrigat ti pakiasawaam. Tapno agpada kayo nga agpursigi abumaknang. Kasano no makatumpong ka iti saan anasaya at ti ugali na abaknang. Kastala ang tisaom, gaputa marigrigat ti kaayan ayat mo. Uray marigrigat apada tayo ni Roderick akaayan ayat ni Isabel. Tanagagat dayjay. Nagagat nga agtalon. Sorry ngam no siyak. Saan nakas ka ni Roderick ti arapaap ko alalaki. Addakan ka day tagayam. Sabagay, agsasabali tayo iti kapanunutan. Ngam no para kanyak. Siyak ti kaswertyan a babae. Gaputan ni Roderick tinagbalin akaayan ayat ko. Imbag man, tanakapaibos ka itilakaw, anak ka. Wun nga rod tatang. Ay wun gayam. Adda dito itay ni Roderick, ururayin na ka. Hanggang medisan na ka amauray, nagawi din. Baliwan na ka no ti umaintun bigat. Kasta ka di tatang? Adda imbati na merienda. Ag merienda kalatan dita. Nakaluban ijay lamisaan. Sige man nga rod tatang, apag iso tamabisina. Sige lang anak ko. Taituloy kumat tilot-lotwak asidata. Mapankay ka di manen agisursuri tilako yo? Katwan kapilitan na kasta. Aginanakamot Saan mabalin? Kasapulan ti agtrabaho iti binigat. Nagagat ka una iti kastangar aramida. Uray si kamat. Nagagat kamat. Awan mo't ti inanam iti talon. No kasta, agbagay ta. Gapot agpada ta nagagat. Nasken nga aggagat ta. Tapno makaurnong ta. Kat matungpal ti plano ta panagkasar. Day tamat nga ron ti pampanunutan. Kaya't ko nga minasyak ti aggastos iti panagkasar ta. Saan mabalin Masapula tumulong akmat. Talaga nakasingsing pwet ti kayan ayat ko. Saanak nagpabawi asikat ti nagbalin akaayan ayat ko. Uray syakmat Saanak nga agbabawi anang sumbat kan ka. Amom ka di. Adda agar aram ka ni Jessica abaknang. Talaga? Nakaamom iti dayta? Isumot lamis mo. Kaano kayo nagkita? Idi kalman. Isungarod asan ang makasurot kadata nga aglako ta adda date na ita. O di mayat. Barang maadaan matan iti kaayan ayat. Kat matungpal pa'y ti tarigagay na abak nang tagbalin na kaayan ayat na. No kasta. Siyak tulangan, ti awan pa'y kaayan ayat na. Ay nagayam, dumtang tulat tamot ati parakan ka. Sapay la kumaa. Umapalakan ka gayam, tadan kaayan ayat mo. Ay, anya ka ditirik na ti adan kaayan ayat na. No adan kaayan ayat mo, mangrugimatan nga agplano ka, no anya ti masakbayan nyo. Iso ada kami kini Roderick. Plan-planuan min ti panagkasar minto. Kumusta nga iti date yu ka ni Greg? Talaga abak nang ni Greg. Amuyo ka di a social a restaurant tinapanan mi? Kasano anagam-amu kayo kini Greg? Nabayagan a friend ko iti Facebook. Ngam italaang ana itured na tinagaram. Taga-ano ka din ni Greg? Itilaang kabangibang a baryo. No kasta. Amangan numabalin nga yam amumat kada kami. O sige, yam amo kayon to ka ni Greg.
amo na ka diti trabaho. Wan, nabayagan nga amo na ti trabaho. Kasano nga rod, sumurot ka kada kami nga aglako ita? Sige, sumorotak pay lang ita. Nga, ipasigurado kada kayo. Adumteng to ti panawan, asaanan ang masapol as sumorotak kada kayo nga aglako. Da kayo kayam dagiti gagayam ni Cheska kung na nangayam amo na kanya. Wan, sir, kat maragsakan kami ama kaam-amukan ka. Siyak gayam ni Isabel. Siyakmat ni Rodora, sir. Awagan daklat tayo tinagan ko a Greg. Wan mat ngamin, saan akayat ni Greg apaawagan iti sir? Barang itisan nga agbayag, kat sungbatan na ko ni Cheska. Kat nukas pangarigan mapasamak ti kasta, di gayam kayong tumaten. Itapay lang, Greg. Ibilang dakan amay sa gayam. Wan mat nga agpaiso, Greg. Agyaman na karod no kasta. Ala, agorder kayo ni tikatyo nga orderan. Ta siyak ti makaamo. Mabit lang ha, ayabak ti waiter. Kasta, sinong bata mo ni Greg? Siyempre, Inja kayat apabayagan ti panaguray na. Ang mga na makasirpat pa iti sa bali. Sa bagay, awan mat problema ka ni Greg. Panagkita kat nasingpet mat. Nasingpet talaga. Malaksid abak nang nasingpet pa'y. O, anya ti bakunam, Isabel. Wan, nasingpet mat. Kat sapay la kumataagbayag ti relasyon nyo. Ipasiguradok dayta. Saan laang ada kayo ka ni Roderick ti agbayag ti relasyon na. Uray da kami ka ni Greg. Nakasta, addan ka ayan-ayat ni Cheska? Wan, nakasapol itibak ng akayan ayat na. Sa bagay, dayjay mo ti arap-haap na. Makasapol itibak ng tapno saan ka nun nga agrigrigat nga agisur-sursur itilako na. Anya nga ti trabaho ti kayan-ayat na? Negosyante ka no? Oh, sa bagay, napintas nga ni Cheska. Isasaan nga imposible ang makurso na daan ti baknang. Iso siguro nga agpilpili iti agbalin akayan ayat na. Taam mo na iti bagi na anapintas. Saan na kano akayat ti manalon laang? Apay si Kangay. Napintas ka. Ngam kinayat nakmat ang may salanga manalon. Wala, ngam napimpintas lata ni Cheska. Ngam si kalatta ti kapintasan iti imatang ko. Bulain nakman ako na akon. Angam, sapay la kumatakas ta nga agpaiso. Agpaiso ti ibagbagak, Isabel. Sika ti kapintasan na babae para kanya. Diyak matan makita tinagturungan ni Greg. Kanti kadwa na ang babae. Salsalabayan na ti babae. Saan samot ani Cheska day chay? Anya ti kayat asawan tinakita. Adda sa bali a babae itibiyag ni Greg. Imposible a parpar matakla ang tinakitak. Anya nga tatyaramita. Ibagak nga takin ni Cheska tinakitak. Ang saan kumat ama sigurado no ni Greg nga agpaiso tinakitak. Anya nga tatyaramita. Ibagak nga takin ni Cheska? Saan ka di ako namatasan mo asigurado no ni Greg tinakitam? Saan? Tanagpukaw damat nga rod adagos. Saan mo pa'y langay bagbaga? Tasaan mo mata masigurado? Sana bale, tanwag pa'y sumanday ta nakitam. Imposible asan tumat lang ang maamuan ni Cheska. Sa bagay ngam kaasimat ni Cheska. Nuluklukon lang ang dadya Greg. Sapay nakaragrag sa ka nakabirok itibak ng akaayan ayat. Dayta nga rod. Nubak nang ni Greg. Kaya't asawan dayta. Nga ado ti babae nga agusto kan kwa na. Dayta lang. Greg, kung nagtupay kat asika dayta. Isabel? Honey, mabalin ka di nga umuna ka ni Jay ang tilogan. Urayan na kay Jay, ha? Okay.
No kasta. Adda sa bali, akayan ayat mo. Sorry, Isabel. Ngam ni Jenny at talaga ti kaayan ayat ko. No kasta. Lukluk kwam laang ni Cheska. Namuanan ni Cheska ti amin. Nag-break kami nga roden. Abay, saan na pa ngayon baga kada kayo? Saan pa'y? Gaputa saan kami pa'y nagkikita. Sorry no naramid ko tikas day tigayim yun. Sige, panawan ka pa Isabel. Manloloko mat gayam day tagred. Ngam apil nga tang awan mat na istorya kada kami ni Cheska. No kasta, amo yu gayam man. Apay mat asaan mo nga imbagbaga kada kami. Gaputa mabaina kada kayo. Anya ko matipagbainam, kat agagayam tayo. Rumbang kumaada kami agagayam mo, ti pangibagaam iti parikot mo. Wanmat ngamin gayam. Iti kasta, malinglingay da kamat iti parikot mo. Kunak kami nung katawaan daklaang. Gapo iti ambisyon ko abo maknang. Iti anya ko maaga po ang katawan da ka ngay. Kinapod nun. Nasakit tinakam ko iti da ito anak pasamak. Kayat ko ti makailiw-liwag. Anya nga ruti kayat mo nga aramidan ita. Mabalin ka di nga ginom tayo. Ha? Nabayag nga agpaiso na saan tayo nagiinom. Ngam sa dino nga tati pag-iinuman tayo. Ije balayo latan Tano mabartag tayo, mabalin tayon ti maturog. Saan ang mabalin? Taamangan numapuyat ni tatang. Saan ang mabalin nga agpuyat ni tatang? Ijay latan balay da Roderick. Awan ita dagiti dadakkel na. Nagbakasyon da ka no. O sige, ijay tayo latan nga agiinom. Apa man amalpas ti trabaho tayo. Sige, takasaritak ni Roderick. Mabalin ka diti agjaming dito balayo, inton malpas ti trabaho tayo? Ne, itaman pa yan nakalagip kayo. Kaya't mila ang adanggayan ni Cheska ita. Gaputa agsaksakit tinakam na. Apay man. Nag-breakdown iti kaayan ayat na. At damot gayam kaayan ayat da di agreg. Saan gayam ang mapagtalkan da di alalaki. O sige, umay kayo lang niti balay. Sana bale, taawan dananang kantatang. Isumat nga ruti ko na. Alang aron, urayan kayo inton malam. San ko nakabaalan? Nabartag ako. Uray siya. Diyak matan kabalan ti aginom. Alden sa nga makakwarto, mabalin nyo pagturugan. Mabalin nyo ti maturog. No, saan nyo nakabalan? Tayo inton bigatan ti panagawid nyo. Sige. Sana balit na nagkapagpakada ako mat. Oray siya mat. Siyak pa'y lagayam ti kapigsaan nga uminom kada tayo at talo. Sigad mat asika. Saan ka din? Makaamo ka no, aginom kayo pa'y. Basta da kami ka ni Isabel. Maturog kami. Kanduan pa lang arod ni Ches nga, Roderick. Talagang amin asaan mi nakabalan. No problem, Isabel. O sige, kaduak pa lang ni Cheska. Uy, Isabel, agriing ka na. Bigat mat gaya man. Ha? Ay, unag paiso. Nalawag matan. Uy, ka na. Rumortan dito'y kwarto. Mabit lang. Sa dino tinagturugan ni Cheska. Ha? Huwag nga agpaiso. Umay ka, mapantabirukan. Aday tati may sa kwarto. Ang mga nudita tinagturugan ni Cheska. Mabit lang, Kita no saan nakalak. Saan mo ta nakalak? Lukatam nga rudin, Tama nga no adda dita ni Cheska. Anya ti kayat asawan day toy. Apay nga agkaidad at Cheska kan Roderick. Kat agpadada nga awan pagananay da. Huwag nga agpaiso.
Isabel! Isabel! Mabit lang! Pakawanan na ko, Isabel. Saan may ngayon gagarat ti amin? Agpada kami anabartag. Apay, Roderick. Apay, anaaramid mo kanyak ti kastoy. Awanan maramidak. Kaputa na pasama kan ti amin. Anya ti plano mita. Anya ti plano yu kinichas ka. Naskan nga ikasar ko. Kaputa dan na pasama kada kami. Kasano akitan, Roderick? Uli tagtagkin daw ti pamakawan. Sapay ako ma. Kamakamirap kan tayo kagbalin akasukat ko di tapuso. Nagkasar nga rod da Roderick and Jessica, Mr. Lonely. Kaslamar ba ti barukong ko, idi ka aldawan ti kasarda. Ngam iti panaglabas ti aldaw, nasursurok matlaang ida a pinakawan. Tuy pagayam mo, Isabel. Agyaman ak pagayam Isabel, iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, awan nasaya at nga itden, tinalabas a panaginom iti arak. Nalpasan dayta napasamak iti biyag mo, ket sapay lakuma, tagbalin nga adal ken kada ito'y apasamak. Ket no may papanmet kada kayo kini Roderick, kunaintan, asaan ada kayo, tinaituding para ititunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Isabel, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.